Tes 1 2. Sudah tadi. Tes. Sudah. Salom horas madhita salutna taparadi maroha do pikirata tapuji matuhata marinda itu. Marhite-hite gorni debata ama, dot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot gorni to di porbadia na tumopalangit dot tanoon. Amin. Ikkon songonod do hataku naruar sian pamataku, dang mulak butiau ikkon bahenon na do lomo ni rohaku,
jala ikon menjadi do ubahen na hutongos. O sudihamu akan na mauas, romahamu tuaik, jalahamu akan na marhepeng, romahamu manuhor dohot mangaton, say romahamu manuhor anggur dohot susu, unang pola marhepeng manang marpanuhor. Say luluhamu majahoba, bisan terbahed dope jupang ibana, jauhamu ma ibana, bisan jonok dope ibana. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hupangido hami tuho, say lehon matuhami to dinihasitongan dohot dame. Asa takas huboto hami na solomoro ham. Jala urupi mahami mangulahoni, siyan nasa gugo nami. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita. Tangion hamuma patik ni debata, patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahod diari minggui, dinaonomari maula hamuna sa siulaunmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahanmu, Rodi pangisin hutan ni halak pena mangibati hutam. Ay dinaunomari do ditopa de bata langit dohot tano dohot laut nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni. Dibahenido ubahen na dipasu-pasu de bata Jahuba ari paradianan nai jala di parbadiai. Dia do lapatan ni odo. Ikot dihabiari rohatta de bata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang tois rohatta diajar ni hata ni debata, ikon badia do hata ni debata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na barto patikmi. Amin. Marid di mahita. Tato potima dosata.
Ali amanami jala debata nami na di banua gijang. Pergogon na sohatu dosan. Pardenggan basa doho jala ro di salileng nileleng na doa sini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jujud dohami mardosa maradopon ho. Jala jujud dohu sungguli hami rimasmu. Marhite siyan pangalosyon nami dihatam. Ale Tuhan Jehovah, sayo unang paingot-ingot pangalosyon nami, unang alang asin roham, sayo rupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaon nami, palua mahami, jalase sama dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tuha sesani dosa. Para si roha jala pardinggan basa do Jehovah, labbat tarimas para si roha godang. Dang dibahen tuhita hobartu akka dosata, jala dang dibaloson tuhita hobartu akka hajahatota. Songon asi ni roha ni ama-ama mida anakna, asi ni roha ni Jehovah diakka na makkabiari ibana. Hasangapon madidebata na digijang. Amin. Mari dimahita. Epistel di Minggu Sadarion imanan yenet sia 2 Petrus tolu ayat sada rodi ayat pitu tajahama margati soring. Omma surat na paduahon nahu surat tuhamu akka haholongan manungguli botor ni roha ni hamu marhite-hite hata si paingot. Omma narumikot botomuna naroma di aka ari parpudi aka pangalesem parhata isahisak na manguloi aka hisap na sadiri. Lahomado songoni dang mangatur rohana sida nangusian ait do langit nang tano jala marhite-hite ait do haja jadina hinorhon ni hata ni debata.
Jala marhite sian hataido diramoti ibana langit do tanon waing. Di peop do asa tu api diari paruhuman jala hamagoan ni jolma akka na jahat. Ima sahatna martua do na tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Mari dimahita. Tidakon maha porsiao tai songon na hina tidakon ni dongata saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit doho tano. Au porsea di Jesus Kristus ana di debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabea siato di porbadia adorang sohabuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tuban watoru dung ditanom na mula mangulu diari patoluhon na manai tu surgo lahudul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pay mamulag sogo tu tanoon manguhumi hala na mangulu dohot na mate. Au porsea dito di porbadia jala adong sada huria nabadia huria topan ni hala Kristen akka nabadia dohot dihasisan ni dosa dohot dihatai na madok mula mangolu sogot daging ni hala naung mate dohot dianguluan na sorasuda. Amin. Tabigima titing namasa di bagasan sadarion. Shalom. Tabigima tikting namasa di Huriat Sadarion di Minggu 7 November 2020 sada Romawi nama ragam. Goar ni Minggu Sadarion ima Minggu 20 dung Trinitatis. Topik Minggu mangaradoti nasa natinopana dalam bahasa Indonesia mengasihi bumi dan segala isinya. Dua parmingguan di Minggu 14 November 2020 sada. Parmingguan ni huriata di Minggu 14 November 2020 sada naneng ro patu pautai mai di gereja masuk pukul sia wita jala berbahasa Batak. Pinangido matu ruas ni huriata namar sakap romar Minggu asa tahutur ma protokol kesehatan. Tulu pesta ulang tahun na pasapuluh hon dohot pesta gotilon HKBP Tamarunang. Di Batu Bahuriata do pesta ulang tahun na pasapuluh hon dohot pesta gotilon HKBP Tamarunang di hari Minggu 14 November 2021 naneng ro. Masuk permingguan pukul siawita di gerejaon. Sipul acara kebaktian di Patupa do acara ulang tahun makan bersama dohot manortor pasato tupak wilayah. Jala dibuat bema ulos dibuat tabuat bema ulosta di arisa dari i jala ria mahita madoho tesya. Opat titing neng merbagas titing perjolo neng majalo pasuh-pasuh perbagasan ima Cesario Rahmat Septian Sitopul AMD anak ni Amata HM Sitopul tubuh ni Inata G Borulubat Tobing Sian Huta Citra Sudiang Indah Blok Y Tolu nomor 5 Makassar wilayah 2 Huria HKBP Tamarunang
Resort Sulawesi Selatan, Distrik 10 Pitu, Indonesia bagian timur. Dohot Orwana, Clara Renta Sitorus SE, Boruni Amata Sitorus, Tubuni Inata Borusi Marmata, Sian Huta BTN Pau Pau Permai, Huria HKBP Makassar, Resort Sulawesi Selatan, Distrik 10 Pitu, Indonesia bagian timur. Saka pamasun-masun nasida di hari Sabtu 20 November 2021 di Gerejaon, masuk pukul 10.00 WITA. 5. Perlombaan kegiatan pesta gereja. Domu tu uloni huriata di Patupado. A. Perlombaan vokal solo dohot fashion show tu kategorial sekolah minggu di hari Minggu 7 November 2021 pukul 10.00 WITA di Gerejaon. Pinangido maharedoni akan atoras ni sekolah minggu asa mengajari aka anak konna tu perlombaani asa sude sekolah minggu ni huriata madohoti ulauni. B. Perlombaan nasi tumpeng tu kategorial ina di hari Sabtu 10 November 2021 pukul 10.00 WITA di Gerejaon. Lau sekaligus semua kerja bakti ruas HKBP Tamarunang lau payasong gerejata. Onom papungu pila tujolo. A. Sadarion papungu pila tujolo dohita baik tupakta tu HKBP Distrik 10 Pitu Indonesia bagian timur. B. Di Minggu 14 November 2021 nenengro papungu pila tujolo dohita marhite amplop pesta gotilon naung tajalo sian situa wilayah tabe. Pitu. Latihan titah menang patik tu anak sekolah minggu. Diberitahukan kepada anak sekolah minggu yang akan mengikuti hukum Taurat atau patik, yaitu titah pertama Alvan Pasaribu dari wilayah 1, titah kedua Lolita Posanna Boru Pangaribuan dari wilayah 2, titah 3 Sepriana Veronica Borutapea dari wilayah 3, titah keempat Amsal Nixon Simanjuntak dari wilayah 3, titah kelima Deborah Shalomita Borutasuit dari wilayah 1, titah 6 Manuari Hutagalung dari wilayah 3, titah 7 Charles Gabriel Tabunan dari wilayah 2, titah ke-8 Intan Borusilain dari wilayah 2, titah 9 Putri Rahayu Borusilaban dari wilayah 1, titah 10 Brian Hamonangan Butar-Butar dari wilayah 3, agar datang ke gereja ini jam 15.00 sore untuk latihan. 8. Patupahon rencana program kerja dohor anggaran tahun 2022. Pinabotohom matu sude Ketua Dewan Koinonia Marturia dohor Diakonia rap sude aka pengurus seksi manang kategorial dohor aka anggota asa di Patupabe rencana program kerja dohor anggaran tahun 2022. Domutusi akauma jawalni para paton nai. A. Dewan Diakonia dohot sude pengurus seksi kesehatan, seksi pendidikan, seksi kemasyarakatan, dohot seksi diakonia sosial, marapot di hari mingguan 10 parmingguan. Sia. Rapot parhalado membahen rencana program kerja Koinonia dohot Marturia. Pinabotohon matu sude parhalado ni huriata asa Roma hita marapot di hari Kamis 11 November 2021 masuk pukul 10.00 lahu makatai rencana program Dewan Koinonia dohot Dewan Marturia di tahun 2022. 10. Memesan buku HKBP. Pinabotohon tu sude ruas ni huriata namar sakap manuhor buku sian percetakan HKBP ima buku almanak 2022 kalender HKBP 2022 dohor buku renungan harian HKBP boy mata pesan tu sita wilayah tabe. 10 sada rapot parhalado dohor panitia pesta ulang tahun dohor Gotilon. Pinabotohom matu sude parhalado dohor panitia pesta ulang tahun dohor Gotilon ni huriata asa marapot lahu makatai persiapan pesta ni huriata. Rapot di Patupa di hari Rabu 10 November 2021 masuk pukul 10 sia 30 WITA di bagas ni keluarga Amang B Sinaga SE Inang D Boru S Inang DS Boru Silain SST MKes. 12. Menjaga kebersihan gereja.
Dihimbau kepada semua jemaat agar kita turut serta menjaga kebersihan di dalam gereja dengan membuang sampah masing-masing ke tempat sampah yang telah disediakan. 10 tolu ruas namar sahid. Parhalado do sudir ruas ni huria KBP Tamarunang manang yakun ruas namar sahid di Jabu manang di rumah sakit. Saya itu hatama namang leon hamalumon do rahayu pason. Molo adong sian ruas ni huria namar sahid di Jabu manang di rumah sakit. Asa di Papua tu Parhalado manang padita. Ruas namar sahid sadain borusiani paris perawatan di rumah. 2 amang MUH Tagalung perawatan di rumah. 14 ruas namar ulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang Pasatan selamat ulang tahun tu ruas ni huriatan namar ulang tahun siang tanggal sada 1 tanggal 7 November. Saya tu hatama nama ngaleon pasu-pasu dot gajang ni umur suang-songoni nang hai pason. Ruas namar ulang tahun sada Samuel mengatur utapia anak sekolah minggu sada November sian wilayah sada amang tesi manjunta SE 2 November sian wilayah Tolung Tolu Gabriel Hotmian Huta Sewit anak sekolah minggu 4 November wilayah sada 4 Tantra Andalas Panjaitan Naposo Bulung tanggal 4 November sian wilayah 2 5 Situa STJ Marpong SH 5 November sian wilayah sada MDE Borsi Hotang ST 5 November sian wilayah sada Eswit Si Anggia Bor Panjaitan Naposo 6 November sian wilayah 2 Walu Ruti Rumah Boru Tagalung 7 November sian wilayah Tulu. Songonator surat di Poda Tulu Esa Plonom di tangan nasiamu do gajang di umur jala di habirang na do hamoraon do hamuliaon. 15 ulang tahun Pardonga Saripeon. Parhalado doho sudi ruas ni huria KBP Tamarunang Pasaton. Selamat ulang tahun Pardonga Saripeon tu ruas na merayakan siang tanggal sada 1 tanggal 7 November. Ruas na merayakan Ima keluarga Amang James Robert Partogi Gultom Inang Fitriana Pesta Udur Boru Lubis tanggal 7 November sian wilayah 2. Saya tu hatama na saya toktong mangalin pasu-pasu tu keluarga nasida. 16 ruas narotu permingguan di permingguan tulu besada Oktober 2021 Ima 125 halak. 2 Romawi Parhepengon ni huriata boy mataber yang ditikting Parhepengon na adong dihitabe. Songoni matikting ni huriata di bagasan mingguan tatangnya ko maasa gabi pasu-pasu doh lasini roha dihita tardungo bigabi hamulion di goarni tuata. Amin. Mari dimahita humahita papungupilian sada A sada B dohot pilihan 2.
dameni debata na sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti aka-ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Akadongan saha porsiaon namar minggu di gerejaon dohot namar minggu di bagas nabe marhite ibadah online sadarion tabukama jamita natar surat di buku Pesalmen 140 di ayat naparjolo ro di ayat napasapuluhon. Pesalmen 140 ayat 1 tu ayat 10, Mazmur 146 ayat 1 sampai 10. Soso-soso mandokon marhanalopon debata. Haleluya. Ale todiku puji ma Jehovah. Pujioku ma Jehovah seleleng au mangolu. Sai ede honokku do debataku. Saleleng adong do peau. Unang marhaposak kamu tuaka pangarajai tu anak ni jolma na saupeo panupahion di bagasan ibana. Ia ruar sogo to dinai mulak maibana tu tanona dia rina sasadai pesan masude aka sakap-sakapna martua ma manang ise na mambahen debatani si Jakob pangurupina marpakirimon ibana di Jehovah debatana sito palangit dohot tanoon dohot laut rodi isina sudena si ingot hasitongan rodi saleleng lelengna si patikos uhum tuakana nirupa si lehon si panganon tuakana male Jehovah makarhari akana tarate Jehovah patonggor matani akan nama pitung Jehovah pahehe akan natuki Jehovah makaholongi akapartigor Jehovah mengaramoti halak naburo ibana margogoihon akan nasopot somarama somarina dohot akan nama balu jala dipalipe yang godalan ya kaparjahat Jehovah do raja rodi salileng-lelengna debatami alesion marsudut-sudut do haleluya onma ede puji-pujian para pesalmen hamua kadongan saha porsiaon ala di ida ibana habel gaun waso dohot godang ni pangurupio ni debata naung saat di ibana iduduk nakingan na parjolo haleluya pujilah Tuhan haleluya aletodiku puji ma Jehovah haruar ma ede puji-pujian sen bagasan dirina sonang pakilalaanna las rohana ala naung di ida ibana do jala naung di pakilalaon ibana do naung di jalo ibana do akadenggan ibasa akadenggan sentuhani di jalo ibana do pangurupion sentuhatai do mangojar si par pesalmen haleluya mari kita memuji Tuhan hamua kadongan di pestata tanggal 14 November naneng roon disi mahita neng pesta gotilon disi maneng hicca hita mandok haleluya tu debata di pesta ta ala nong gonop 12 tahun ojak HKBP Tamarunang di luar tahun ido neng tahamula tehon ma di minggu neng ro neng marpesta hita nakingan di gorahon amata partikting di buan bema ulosna tabuan bema di tanggal 14 hamua kamang hamua kenang rodi na pasubulung nang remaja do sikola minggu ala sikola minggu adong do pajojor honasida mandok patik menghafal patik dan manjaha patik alai mengapil patik do
10 halak anong terpilit jalan nong di jahau naking nakaise guarna latihan manon jam 3 tepat asanon jam 4 pitor marloba ma kasih sekolah minggu neng olop-olop tahamo kadongan neng tapuji tu hatta ala tapakilalah do godang di pasu-pasu ni Tuhan Tuhan KBP Tamarunangon ainang pedang gok ruas ta 100 kakak alai boy tutu hita boy marpesta boy do tutu denggan gerejaon nunga beton jalan nunga marlantai 2 nunga dong pagar keliling nunga dong jebu di padita nunga dong konsistori 12 tahun boy do hita songoni hupikir hamu kadongan ikodo honot tado halongangan sen Tuhani doi halongangan doi mujizat itu ke jemata KBP Tamarunang mau lo tayetong dosian dirita aha mahita sia dia ma ekonomita alai lobi sena tapi kiri lobi nasian tahirim ima di leon debata tu ita ido bahen tanggal 14 ni gorahon mamuse marita jami taon sude mahitaro nang di marminggu di jabu nabe anggo apal tanggal 10 pati roma hamu akama ngamo kainang na marminggu di jabu nabe asa disi hita marpesta hita pesta ulang tahun do pesta gotilon ayadok karwa mang padita nami margotilo kita di kota besar aida margotilon tahe maulo di Bunda Pacugit hamu kadongan dakkolan na di Bunda Pacugit kita margotilon di kota besar Songonope kota metropolitan di Pangaratuanon ay boy do hita marpesta gotilon manggotil menyubit itu bahasa Indonesiana mengambil memetik manggotil masian ATM-mu sian penghasilanmu ay setabi jong pedita nami ay masa covid doon ay masa dope marpesta gotilon nang pe covid hamwa kamang hamwa kainang napo sebulung remaja alai ikon hamula teoni rohatta do boy do peyau marhosa boy do peyau hudu di gerejaon boy do peyau sehat boy do peyau mamera kayana kokku boy do peyau karejo lobi sian arta na tapi kirido no yang pasu-pasu di Tuhan alani kon marpesta hita di tanggal 14 karena berkat Tuhan tidak sebatas materi berkat Tuhan tidak sebatas harta jauh dari apa yang kita pikirkan kesehatan napas kehidupan dang boy gararota itu di bata hidup bahin di gora mamar pesta mahita tanggal 10 disi mahita mandok haleluya unang janggal hita mandok haleluya nang PDH KBP ikon dohorota do haleluya mau lihat tema deho Tuhan hupakilalahon hami ruas di Tamarunangon marpesta hami boy do hami jongjong kuriam namet meton boy sahat 12 tahun ido di gorahon nakingan amata partikting mar rapot na parpudi aka parhalado rapdohot aka panitia sasiktong na pukul 10 walu 30 doi dang 10 sia 30 setengah 7 malam ina parapotan di tanggal 10 di hari Rabuon di si manong dirangrangi songodelo dalani pesta hamo kadongan sahuria berengot tama nunga di hati dakon si parpasal menakingan anggoau dang marhapo satu jol maau imanaking di ayat napatuluhon unang marhaposan tuah aka pangarajai tu anak ni jolma unang marpangusadean tu pikiran sadiri alai marpangusadean ma holan tu debata molo didok unang marpangusadean song natar surat di Poda Tolu ayat 5 satonomi idang nama dok dang pola bainota pikirat taon laho mamikiri akan masa di ngulu tadaong alai dohot do molo didok marpangucadean tabain mapikirat taon laho mamereng laho mangauhon
pasu-pasu ni Tuhan nang sahat dihita alani pikiran on dipakai ma odo tutu aka berkat di Tuhan ima dok marpangucadean mahita tu debata tutudo molohita marhaposan holan na adong dihasiangan on ay adong do limit adong do batas. Betul itu. Meskipun ada sahabat, ada soulmate, ada teman karib, tidak selamanya sahabat itu mampu untuk membantu kita. Tidak selamanya soulmate itu, sahabat sejati pun itu mampu untuk menemani kita setiap waktu. Tidak selamanya itu, ada batas-batasnya, ada keterbatasan. Alani marhaposan tu debata masude ruasnya ke pita marunangon. Karena kalau saya dan saudara molos sudah hita nama marminggu di partikianon sudah halak na porsia tu debata na marhaposan tu Tuhani dang lokang di aka partikian tidak lepas daripada waktu. Ise na marhaposan tu debata saya nahot dui rodi seling-lingna. Hamo kadongan sahuria dungi berengot tama di ayat pitu rode ayasia minta tolong maju tu akan apa sebulung dohot remaja mancaha ayat pitu rode ayasia on maka halak na di bagasan pardangolon ayat pitu rodesia akan apa sebulung dua-dua ya dia do sorana apa sebulung kaum milenial dua-dua ya tujuh walusia ayat waluna dua ya Naposo bulung bukan lagi bunga-bunga gereja. Dulu disebut naposo bulung bunga-bunga gereja. Sekarang bukan lagi bunga-bunga gereja. Naposo bulung tonggak gereja, tiang gereja. Kalau bunga-bunga kan masih belum lebih tegas dia. Tapi naposo bulung adalah tonggak tiang gereja. Bayangkan. Jadi kalau tonggak gereja suaranya lemas-lemas, bagaimana menjadi tonggak, kan begitu. Coba sekali lagi ayat 9 saja, keras dulu suaranya, tiang gereja, dua-dua ya. Ayat pitu dot diet sion, pitu walusia on maka halak di bagasan pardangolon. Dunga dijahon akan apa sepulung tarakingan. Makar hari akan atarate melepaskan orang yang di bagasan tawanan, dirantai, dikekang. Atik nadong dohitan waing natarate alaniaka persoalan hidup. Atik nagodang do Jehovah patonggor mataniaka na mapitung dakolan mapitung di pardagingon ayo boedo marpitung di partodion. Atik na soboy beo mamereng dia do natikos, dia do nasala ala sarupa do sudi. Atik na songoni do hita mua kadongan. Kita tidak bisa lagi membedakan mana yang benar, mana yang salah. Jehovah pahehe akan natuki maka holongi akan partigor. Yang patah semangat Tuhan akan bangkitkan lagi. Mangaramoti halak naburo margogoihon akan nasopos somarama somarina yang yatim piatu ala pelihara akan nama balu dipalipe yang go akdalan niaka perjahat
ise hitana termasuk kategorion ayat pitu walusia ngahupat orang nakingan natarate di alaniaka pardangolanna, alaniaka masalahna, alaniaka beban di kehidupanna, nama pitung alani guk masalah di bagasan pikiranna, hamua kadongan duaeng marhite-hite harori Kristus Yesus tuhatai narotu portibion di paluado akana porsia di ibana alani haleluya ikut ido edo tagaduk tiki haleluya karena keselamatan Tuhan itu keselamatan yang holistik, keselamatan yang menyeluruh, keselamatan yang utuh. Dak kolan dosa tai di sesa debata alai di paluado akamata ni nama pitung di paluado akahalak na di bagasan hurungan na tarate di paluado akahalak na di bagasan hatoban di dosa hatoban ya kapardangolon di paluado di bata di dua di bata akahalak na yatim piatu dohot akan nama balu haluonna ima tadok nakingan haleluya amin martanya mahita Moliate madiho Tuhan na toktong mangalehon hatam dihami ubahena mampu hami madok puji Tuhan di bagasan diri nami ala huidahami do tung godang do pasu-pasum Tuhan sena manugot satu sadarion semingguna salpu sahatu arion toktong tanganmu nagajangi mengurupi aka parkerejuan nami mengurupi aka keluarga nami be ale Tuhan disodoh hami nuaing rosti huriam rap dohok parhalado namar minggu offline dohot online urupi mahami Tuhan ay olo do sipata hami di bagasan hurungan olo do sipata hami mapitung olo do tuki hami dan semangat hami lahu manggula kaulaon ala pitor bobono sa kami ala pitor biaha to kami buhado tutu itu Roma biar ni roha ale porsea hami nang di palua ho hami marhite mudar munang durus di hopinar silangi anakmu nasasadai iman napalua ho kami Tuhan melua hami sian dosa melua hami sian hurungan melua mahami sian mata nama pitung boy do tiur pakilalan nami boy do tiur pamerengan nami boy do tiur nang roha nami ale Tuhan naing mahami tutu marpangucat dean hola tuho upake hami matutu aka pikiran nami upake mahami matutu akan di bagasan diri namion laho mamereng sakapmu Tuhan sakap na denggan dihami ruasmon sudayaka ulaon perkerejuan ruas di huriam manang di dia pia kamanami na namion Tuhan nang naposubulung pe laho karejo mangula kaulaon pos rohanami hodo tutu na mangaramoti mamasu-masu nang pegodang akahamolon alaidang ubalgay sian pangurupion mo dihami Tuhan di hari Minggu tanggal 14 November neng mar pesta hami pesta ulang tahun ala nong ojak 12 tahun tutu umur ni huriam hakai peta marunang di pengeratuanon dang tarduduk kami Tuhan anggo pasu-pasum dihami ido nanaing hamolateo di rohanami sekaligus ma neng mar pesta gotilok kami maka mulatehon aka pasu-pasum nang gujalo hami Tuhan paingot mahami asaro hami ria hami mandohoti pesta di tanggal 14 naroon hicca akamanami nanami remaja na pusubulung rodi sekolah minggu di ari nasadari Tuhan nang akapanitia nami pe rapdoh parhalado nang rosti huriam na toktong
patupahon persiapan di pesta sian aka perlombaan bazar doh aka ulau nasing ho matutu Tuhan mamasu-masu nasida luhutna nahu patuculo hami laho pasikopon ulau non lehon kejang niumur hai pason pasu-pasu nang dia kaulaon ale Yesus Tuhan nami nunga tartikting na kinga tikting na parjolo anak dohot buruni huriam Cesario Rahmat Septian Sitompul dohot orwanna Clara Renta bur sitorus nanaing majalo pasu-pasu parbagason di tanggal 20 November hari Sabtu nanaing ro ramoti matutu nasidana dua tarlumobi lehon hai pason padao masena keparmaraan do parsahiton patang hapor seonna ala neng masuhan nasida matutu sadangulu nai baru ripe nama biar holan tu Jehovah nang aka keluarga nape akan atuatu nasida di kedua belah pihak para anak do parboru dot sian aka todong ale-ale si solhot nong manjalo gokon dot jojo sia keluarga Tuhan di mata ni pesta ho matutu nama ngaramoti Rodi hari Sabtu tanggal 20 November pe Leon matutu tiur ni cuaca Tuhan hutangnya ko kami maka ros di huriam na di bagasan parsahiton iin borusia nipar dohot amanami MU huta galung dohot inanami nyonya sintua si hombing boru pajaitan Tuho matutuh pasat hami Tuhan tolu ruasmon asa di bagasan hahi pason matutu marhitea kaubat dohot aka para medis na di jalur nasida las rohanami ala merulang tahun aka rosti huriam ulang tahun hatu tubuh dohot pardongat caripeon di bagasan mingguon ho matutu mengaramoti aka rosti huriami ala lasti roh nasida lasti rohanami doi toktong Tuhan lehon pakirimu nai baru tu karosti huriam asa toktong ingot nasida tuho sudia karosti huriam nang mangaleho panupahion marhitia kapelea taon manang pelean bulanan manang hamauliateon manang ibadah keluarga ho matutu Tuhan mangaramoti akan nasida luhutna jalahu ingot hamido neng dapot nama tutu ujung tahun 2020 sada pikir honon yaka parhalado rabdohot akka ruas di huriam nama rencana program kerja tu tahun 2022 nungabe humulai hami laho patupa parapotan di tulu dewan asima roham asahoma mangaleon rohabisuk di hami boi matutu huracak kami akadia matutu program kerja nanaing si patupau ni huriam tu tahun naroon atong Tuhan jaloma tang yang nami jaloma elek-elek nami jaloma pangiduan nami mar panatap maho di rosti huriami mar panatap maho di pardangulan ni rosti huriam nang sudia ka pangiduanna alusi maritikina marite Yesus Kristus hami martangiang amen. Mari de mahita, mahita papungupiliat tujulu. Saya
tatang yakon ma peleata tu debata martang yang mahita ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroan di saluhut silaun lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus hupasat hami ma sianan lehon mi tu hami pelian nami tu ho sai jalo mai gebe uap na khusus di colom pasu-pasu mai jalara moti asahu parasya kami peleanon patibulhon harajawan mutonga-tongani huriam dohot di portibion buhai marohanami marhite-hite todim asalam hutada hami godang ni seleun lehon mi tu hami asalam gir-gir hami mandok muliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale amanami na di banua gijang sai pinorbadia maguarmu sai ro maharajaunmu sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami cadarion hanguluan tiap hari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unang kami togihon tu pangunjunan pelua mahami sian pangago pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana marnida ho didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya dipasaor honma damena tutodim salam sehat matuhita